Allinchamusqas kachunku pichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Silvio Rodríguez nisqata imarayku kay suscriptora Eneli Pérez mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis pichus yachan kay takiy runamanta tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis imarayku kay takiy runa kay hatun suyu Cubamanta. Ichapis qankuna riqsinkichis chayman hina qhelqarimuychis, ¿sí? Kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Silvio Rodríguez a petición de la suscriptora Eneli Pérez. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a los hermanos cubanos que comenten todo lo que sepan de este artista, porque el artista es de Cuba. ¿Por qué? Porque así vamos a ir leyendo, conociendo también de quién es este artista, porque si yo comento algo puedo equivocarme. Es mejor que ustedes comenten y todo lo que van a ir comentando se quedará en la caja de comentarios. Y es bueno eso para que cuando coincida otra gente que no conoce a este artista, pues tenga buena información. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Ojalá. Espero que ustedes también, ojalá lo vean. En quechua sería Ichapis, y eso es lo que vamos a escuchar y ver. Como siempre voy a decir lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción. Ustedes también hagan lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarisun uj hatun takiy runata kay Cuba suyumanta. Chayman hina qankuna uyarinkichis ichapis riqsinkichis kay takiy runata, chayman hina qhelqarimuychis chaskista. Kunan qallarina qhawayta kay video. Ojalá que las hojas no te toquen el cuerpo cuando caigan, para que no las puedas convertir en cristal. Ojalá que la lluvia deje de ser milagro que baja por tu cuerpo. Ojalá que la luna pueda salir sin ti. Lo que puedo decir que es una canción compuesta con mucho amor, pero al desamor. Por el momento eso es lo que digo, ya veremos qué es lo que dice, según eso comentaré. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman uj harawi ruwan sumaq harawita munakuywan mana munakuyman. Chayman hina kunan uyarina ima nispachus takimullanqapuni, chayman hina nimusqaykichis, kunan uyarina. Ojalá que la tierra no te bese los pasos. Ojalá se te acabe la mirada constante, la palabra precisa, la sonrisa perfecta. Ojalá pase algo que te borre de pronto, una luz cegadora, un disparo de nieve. Ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre en todos los segundos. Como ustedes han visto, la canción se saben de principio a fin. Y siempre digo que el mejor regalo que se le puede dar a un artista es eso, aprenderse las canciones de principio a fin, sus canciones, cantarla. Eso yo creo que es, ¡guau!, lo mejor. ¿Por qué digo esto? Porque muchas veces lo oímos, pero ya está, no sabemos. Pero como ustedes ven, el público se sabe de principio a fin. ¿Por qué digo esto? Porque todas las personas nos hemos enamorado y al mismo tiempo nos hemos desenamorado. Si esta canción en un momento triste llega a tu vida, te aprendes de memoria. Y esas canciones son las que te sanan el corazón, cicatrizan el corazón, porque es una forma de matar y al mismo tiempo es una forma de sentir celos por la persona que se amó en ese momento y por eso recuerda, ¿no? Por eso dedican esta canción. Puede que sea una canción de su vida del mismo Silvio, o puede que no, no lo sé, pero ustedes me comentarán. Noqa nini llaqta masis kay taki kanman imaynatachus kay runa qhelqen nisunman uj chay arawita munakuywan imaynatachus noqanchis kay kawsaypi munakunchis uj warmita uj qharita chayman hina tukukun t'akanaqakunchis chayman hinataq yuyarinchis chayman hinataq uyarispa kay takiyta sunqunchis waqarin. Imaynatachus kay takiy wasipi chay runas takirisanku chayqa sumaq imarayku sumaq kay artistapaq payqa nin uyarin kay hinatapuni kay takiy takirinku chayqa aylli sumaq nin. Chayman hina noqa nini ichapis noqanchis munakuspa uj runata uj warmita llakipi kawsakunchis. Ma yachanchischu imaynapichus kay takiy rikhurimun kay runapaq ichapis kay runaq kawsaynin hina karqa chayraykus takimun. Ma yachanchischu imaynapichus tukukun chay munakuy ichapis ripun ichapis ch'ampapi karqa ma yachanchischu. Kunan uyarinallapuni. En todas las visiones, ojalá que no pueda tocarte ni en canciones. Uf. Ojalá que la aurora no dé gritos que caigan en mi espalda. Ojalá que tu nombre se le olvide a esa voz. Ojalá las paredes no retengan tu ruido de camino cansado. Ojalá que el deseo se vaya atrás de ti. ¿Se dan cuenta? La gente hay de diferentes edades, pero todos cantan, porque todos en un momento han tenido un desamor. Todos. Aquella persona que me diga que no, no lo creo, porque el amor llega a cualquier edad, depende de nosotros el conservarlo. El amor es gratis, pero conservarlo es un trabajo arduo y diario. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarinkichis chay runasta imaynatachus takinku. Ma uj watallamantachu tukuy watasmanta, tukuy laya watasmanta, chayman hina paykuna takinku. Imarayku hina takinku. Tukuy tukuy munakunku, tukuytaq mana munakuyman chayanku. Chayman hina sunqunchis kay takiwan t'iriyan, Chayman hina noqa nini, ichapis qankuna ninkichis, ma noqa hina kawsani, noqaqa munakunallapuni, mana. Munakuy qhasi, qhasilla. Imachus ch'ampayuq munakuy sapa p'unchay wiñachinapaqqa llank'ana sumaqta. Qankuna mana waqraq churaqtiykichis sumaq kawsay, sumaq munakuy. Waqraq churankichis chay wasancharpankichis chaypi tukukun. A tu viejo gobierno de difuntos y flores. Ojalá se te acabe la mirada constante, la palabra precisa, la sonrisa perfecta. Ojalá pase algo que te borre de pronto, una luz cegadora, un disparo de nieve. Ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre, en todos los segundos, en todas las visiones. Ojalá que no pueda tocarte ni en canciones. Ojalá pase algo que te borre de Tanta pronto. gente. Chay chica runa, Ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre en todos los segundos. Imagínense amar hasta desear la muerte. ¡Guau! Aniquilación total, ¿no? Esta canción. Puedo decir también que en esta canción menciona tantas cosas que puedo decir que la persona que ha vivido ha aprendido muchas cosas también del amor. Al mismo tiempo ha debido madurar y al mismo tiempo ha debido valorar y querer volver a conocer el amor, porque aquellas personas que aman y que cicatrizan su corazón y vuelven a amar, esas son personas valientes, que no esperan a jugar con los sentimientos, sino lo que esperan es sanar su corazón para luego empezar otro amor. Y eso debemos hacer todos. Si terminamos con una relación es cicatrizar nuestros corazones y conocer y empezar de nuevo. No sé ustedes qué piensan, pero eso es mi pensamiento. Noqa nini llaqtamasis kay taki. Tukuy imaman parlamun, ¿eh? Tukuy imaman rimamun niyman. Chayman hina niyman tukuy imata yachaqakun chay kawsaypi chay munakuywan. Chayman hinataq kay takiywan t'iriyachin sunqunta watiqman munakunanpaq wak warmita. Noqapis chayta munayman tukuy qankuna hina ruwankichisman kusachakanman. Imarayku qankuna tukunkichis munakuyniykichiswan t'iriyachiychis sunquykichista chayman watiqmanta qallariychis. Imarayku pichus hina ruwan kay kawsaypi ancha kusisqa kawsanqa. Pichus phullakun munakuywan qhasilla llakillapipuni kawsanqa. Kunan tukuchina qhawayta. En todas las visiones, ojalá que no pueda. Madre mía, qué ovación. Los grandes artistas llenan calles enteras, estadios enteros, y como han visto en este concierto, no sé dónde fue, pero ¡guau!, se lució muy bien. Una gran historia de amor para mí, no sé si para ustedes. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a visitar ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Así vamos a ir empezando a conocer a artistas de diferentes países. La intención es esa de este canal, ya saben, unificar a todos los países para empatizar, ¿no? Para conocer por lo menos mediante los vídeos a los países y algunas jergas de los países para poder entender. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis chay chhika runa, kay sumaq artistas unay niyman, ñawpa artistas sumaq chay chhika runas tantachinku kay takiy wasispi, ñankunaspi, chaypi runa kusirikun, t'aqllarikun. Imarayku sumaq taki, kay uj yachay munakuymanmi suman? Chayman hina noqa nini kay link saqesaq kay kanalinman, qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, qankunaman suscribikuy munaykichis, suscribikunkichis. Chayman hinataq, hina riqsisun tukuy artistas, tukuy suyusmanta. Chayman hina kay canalpi tantasun tukuy suyus riqsinakunapaq. Kusachakaman chay kunan kay kamalla waj video kama llaqtamasis allinpaq.